Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer Kabylie News Télévision. Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ srid-agi s lɛejlan, neɣ s l'urgent akini, neɣ s lflash-agi spécial, belli ass-agi-ni n 23, ass n ttlata 23 décembre 2014, ɣef lewhi n 9 u dqiqa ar 9 u 2 ddqayeq, tenhez lqaɛa, neɣ nḥus tenhez lqaɛa, dagi di temdint n Tizi Uzzu, di lwilaya n Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel. Tenhez, neɣ zzelzla-agi tamecṭuḥt, ur tɛeṭṭel ara s waṭas, tella-d ass-nni waḥed n 2 les secondes ar 3, u iban akkenni belli ur teǧhid ara aṭas. Meɛna ḥussen-as mebla ccek yimdanen deg umkan-agi-ni di Tizi Uzzu, mebla ccek diɣenni imahat anda tewwet yebɛed, u ncallah diɣenni ur d-tewwi ara ama s lexṣara di lerwaḥ neɣ di cci. Bla ccek ma yella-d kra ad d-nuɣal s ttfaṣil ama ass-agi-ni, ama di tṣebḥit, ama di tmeddit, ɣef zzelzla-agi i yewten, ad t-id-ɛiwdeɣ ɣef lewhi n 9 u dqiqa ar 9 u 2 ddqayeq. Ur tṭewwel ara zzelzla-agi-ni, ncallah ur d-tewwi ara s lexṣarat. D ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ar tufat, qqimet, tẓuret-d Kabylie News Télévision, ur tekkayewt ɣef la publicité i d-yettilin dagini, imi ara twalim les vidéos-nneɣ. Tanemmirt, ar tufat.